Худ сӕрӕн, сӕрхудӕн. Афтӕ дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Лӕджы худӕн стыр кад уыди. Нӕлгоймагӕй дардта йӕ цард-цӕрӕнбонты. Йе цӕг дунемӕ дӕр ӕй худимӕ ӕрвыстой. Уӕвгӕ уыцы ӕгъдау цӕрӕццаг у абон дӕр. Ӕртоз-иу косыди сывӕллоныл. Еуӕд-иу ын скодтой куывд, ӕртозыды куывд, ӕмӕ-иу ын дорас босӕттӕ кодтой жобырӕй бойдоймӕ худы онг. Еуӕдӕй фӕстӕмӕ лӕппу лӕгтыл нымод ссыдис. Мӕ худ та уыдис лӕгзинод бӕрӕггӕнӕг нӕ фыдӕлтӕм. Дзырд худ у нӕхи бындурон, цӕуы ирайнаг хаудайӕ, семантикон ӕгъдауӕй та такама. Абайт Васомӕ гӕсгӕ йӕ нысан у кеу, покрывать, ӕмбӕрзын. Ӕмбӕрзгӕ та кодта сӕр. Сывӕллон куы гыццыл ма куы вӕййы, уӕд йӕ стӕджытӕ тенкой вӕййынц лӕмӕгъ. Мӕ ахӕм хъуыды уыдис, ома мӕнӕ сау тыхтӕ чи сты, кӕннод мӕнӕ кӕлӕнгӕнджытӕ, уыдон хаусы бынаты тенкойы фарсы сӕ бон у адӕймагӕн йӕ удӕн дӕр разнакод кӕн, йӕ буарӕн дӕр хаусы бынатимӕ, тенкоимӕ, тылимӕ. Ахӕм хъуыды баззади, ома уый у лӕмӕгъ бынат. Мӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Ӕмӕ хъахъхъӕнгӕ та кодтой худы фарсы. Худ ӕнтӕф бон сӕр хъахъхъӕны хурӕй, зымӕг та уазалӕй. Адӕймагӕн йӕ тыл нымад лӕмӕгъ бынатыл уыд, ӕмӕ дзы цӕмӕй фыдцӕст ӕмӕ саутыхтӕ ма хизой, уый тыххӕй йӕ хъахъхъӕнынӕн худ дардтой. Уыцы нысанӕн ма сӕрмагонд худ дӕр уыд. Мӕнӕ зӕппоцты мо боззодысты тюбетейкӕйы хуызӕн уыдысты гыццылтӕ. Мӕ сылгоймаджы худтӕ дӕр уыдис мӕнӕ гоппо кӕсы дорынч, мӕнӕ ковчытӕ кӕнӕ чынджытӕ кӕй дорынч. Хауимӕ ӕмхуызон уыдысты. Бофтӕ сӕрыл дордтой хъохъхъӕнынӕн мидӕгӕй биног худ дӕр хуындис, нымӕтӕй арӕзт уыди, хъуымосӕй дӕр ерын кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, ахӕм ӕрмӕгӕй арӕзт. Бинаг худ ма-иу дардтой ӕфсӕддон худы мидӕг дӕр. Ӕрвылбоны дзаума уыди канд нӕ фыдӕлтӕм нӕ, фӕлӕ ма бирӕ адӕмыхӕттӕм. Ерын хуызӕй та арӕх уыди сырх, уымӕн ӕмӕ сырх састӕй састы ныхмӕ тынг ахъаз у. Мӕ сырх уыдис, мурӕгъуыз дӕр уыдис. Ерын фӕстӕдӕр заманты фӕзындысты цъӕххуызтӕ дӕр, кӕрдӕгхуыз, ахӕм адӕмӕн ерын ӕвӕццӕгӕн дины тӕфаг дӕр ӕм ссыди, ахӕм хуызтӕ дӕр археологон ӕрмӕджыты ардӕр ссыди. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдайӕны фыст ӕрмӕджытӕ куыд амонынц, афтӕмӕй афӕдзӕн йӕ хъарм рӕстӕг нӕлгоймӕгтӕ дардтой нымӕтхудтӕ. Абон сӕ хонынц фыййауы, хосдзауты кӕннод ирон худтӕ. Нӕ фыццаг ирон этнографтӕй иу Кокиты Саукуй тынг бӕстон ныффыста ирон худы тыххӕй. Худы тыххӕй фӕсофтӕ, нымӕт худы. Иухуызон сты сӕ конструкци, фӕлӕ дом кӕм вӕййы йӕ йӕ кӕрӕттӕ уӕрӕх офтуӕрӕхдӕр дон вӕййынц дом уӕхсчытӕ дӕр ӕмбӕрзынц. Чидӕр домӕй мӕнӕ Наполеоны хуызӕн Сорозы, чидӕр домӕй мӕнӕ охӕм фыстӕр ам ис италиаг бандитты хуызӕн, уымӕй офтӕ иуырдыгӕй счъил кӕн. Охӕм кӕмӕн куыд ссыди йӕ зӕрдӕмӕ офтӕ. Чидӕр-иу ын йӕ кӕрӕттӕ фӕмидӕгӕй кодтон мӕ уёфтӕ мӕнӕ къепкӕ куыд у, охӕм ед кӕннод мӕнӕ Европӕйы треуголкӕ куыд и, дыууӕрдыгӕй йын сӕ схъил кодта, охӕм кӕмӕн йӕ зӕрдӕ куыд огуырдта, офтӕ, офтӕ охӕм арӕзтой. Нымӕтхуд рагон дзаума у. Суанг ма Геродот скифты тыххӕй куы фыста, уӕд йӕ цӕст сӕ худтыл дӕр ӕрхӕцыд ӕмӕ фыста сӕ арӕзты тыххӕй. Цымыдисаг ӕм фӕкастысты худты цыргъ цъуппытӕ. Басылыхъ дӕр уый худ у, мӕ басылыхъ сауӕусы чырхудӕй. Тиграхауда персофтӕ хуыдтой скифтӕн сӕ иу знӕм. Мӕ уыдонӕн сӕ худтӕ тынг чыргъуыдысты ахӕм. Фӕлӕ иннӕтӕ дӕр Ирынмӕ нӕ куы ркӕсӕм ӕрмӕджытӕм, уӕд сын чырхудтӕ уыдысты. Аллон адӕмӕн дӕр уӕд уыдис чырхудтӕ, куыд сӕм мӕнӕ археологон ӕрмӕгмӕ куы ркӕсӕм, уӕд. Дзырд нымӕт равзӕрд ирайнаг дзырд наматӕйӕ. Зӕгъӕм, персайнаг ӕвзагыл нымӕт у намад, афгайнагау – намла, рагон индиаг ӕвзагыл – намата. Ӕвӕццӕгӕн термин нымӕтӕй пайда кодтой скифаг знӕмтты фарсмӕ цы адӕмтӕ цардысты, уыдон дӕр. Нымӕтхуд кодтой уаргъуынӕй, ома фыццаг хатт ӕлвыд уӕрыччы къуымбилӕй. Стӕй ма сӕ кодтой сӕгъы, йе та сӕныччы тинтычъийӕ. Цины ӕмӕ бӕрӕгбоны фылдӕр дардтой фӕлурс нымӕтхудты, зианы, хъуыджы рӕстӕджы та тархуызты. Ирон адӕм ма дардтой ӕндӕр алыхуызон худтӕ дӕр: уӕлдзарм, цӕрмын, йе та хӕлын худ, згъӕр ӕмӕ гӕмхуд. Ӕппӕты кадджындӕрыл нымад уыд бухайраг худ. Искуыдӕм бӕрӕгбонмӕ ссӕуа, уырдӕм кӕй зӕны хъӕуӕлзор худ ссыди, йернӕм бухор худ ко, бухор худ тынг зынаргъ уыди, голоргъӕн уыдис. Ма иуӕй алкӕй бон нӕ уыдис, фӕлӕ кӕмӕ уыдис, уыдонӕй дардтой алы едмӕ дӕр ссыдысты мӕ уый лӕгзинад ӕвдисӕг дӕр уыдис, ома йӕ бон кусынхъом дӕр у, стӕй амалхъом лӕг у, уымӕн дӕр ӕвдисӕн уыдис. Ирон лӕгӕн ӕнӕхудӕй цӕуын худинагыл нымад уыд, дардта йӕ ӕппыныдзухдӕр. Ӕрмӕст зормӕ куы ссыдысты кувӕндонмӕ, иуӕччы кувӕндӕттӕй бирӕты сури сохам худисӕн бынат. Афтӕ хуыйны, ма уым иу худ систой. Уымӕн ма зор кувӕндон уым бады зӕд. Кӕннод ӕртӕхы, кӕннод уым вӕййы. Ӕмӕ уырдӕм ссыдысты бӕгъӕмсорӕй, бӕгъӕмводӕй. Искӕтӕ кодтой фыццаджыдӕр уымӕн ма усы зӕдтӕ хъахъхъӕны. Худӕн йӕ нысаниуӕгтӕ иу уыди хъахъхъӕнӕн функци. Цӕмӕй сау тыхтӕ ма сразиан кӕной. Кувӕндон та тӕссаг нӕй ахӕм теттӕй, уымӕй зӕд хъахъхъӕны. Ӕмӕ уымӕй ласта, стӕй уым кувынӕн. Ерын-иу худ уӕлдай ахсджиагдӕр батабу кӕнынӕн ластой. Ерын, зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр уынгӕджы хабары бахаудта, ерын кӕннод йӕ бинонтӕ, кӕннод йӕхӕдӕг ӕмӕ кувы уӕлӕрвтӕм, зӕдтӕм, дауджытӕм, феххуыс мын кӕнут, сафын кӕнут, сафынӕй дӕр мӕлӕтӕй уыйас нӕ тӕрсдзысты, годӕй куыд тӕрсдзысты. Лӕджы худмӕ ӕвналӕн нӕ уыд. Иугӕр исчи баууӕндыд, уӕд уыцы ми нымадтой ӕфхӕрдыл ӕмӕ хъуамӕ туг ныккалдтаид. Ерын уыдис мӕнӕ худыскъӕфӕнтӕ хъазт чындзӕхсӕвы рӕстӕджы. Чындзӕхсӕви бӕрӕгбон. Мӕ уым дӕр сӕвдисӕг у. Чынджимӕ чъысы къорд цӕуы, уыдонӕй хъуамӕ хъахъхъӕной. Йӕ фыды хӕзорӕй йӕ ракодтой, мӕ хъуамӕ кӕдӕм ӕй кӕныс, уырдӕм ӕй хъуамӕ бахӕццӕ кӕной нӕхъӕнӕй, нӕ фхӕрдӕй, нӕ вналдӕй. Уый дӕр лӕгӕн стыр кадыл нымад уыди. Чындзхӕссӕг алкӕй не рвыстой. Худтӕ-иу скъӕфтой, мӕ куы раскъӕфтой, ӕд-иуӕй чынджы хъӕбысмӕ баппӕрстой чынджы уӕрдонмӕ. Мӕ уырдыгӕй хъуамӕ балхӕной, нӕ худӕй басыдтӕ, уӕддӕр худджысты сӕйлаг дӕ, дӕ худчы фесси. Ӕмӕ ноджы хъомохӕм сӕрӕной, мӕ дӕ худ аскъӕфынмӕ баласой. Чындзӕхсӕв бӕрӕгбон уыд, ӕмӕ уый тыххӕй маргӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ ӕндӕр хуымӕтӕг бон лӕджы сӕрыл худмӕ ӕвналыны бар никӕмӕн уыд. Внолӕн дӕр ӕм нӕ уыди. Мӕ йӕ къуыргӕ куы кӕной, уӕд ӕй тынг ӕфхӕрыс мӕ уый тыххӕй туг куыннӕ ныккӕла, уӕд гот кӕны. Уӕд, уӕд-иу дзырдтой, лӕгы худы аккаг лӕгдом нӕ дӕ. Ахӕм ныхас дӕр уыдис. Арӕх адӕм сбыцӕу вӕййынц, фынджы бадты нӕлгоймаджы худ исын хъӕуы ӕви нӕ, уый тыххӕй. Мӕнӕ фӕстӕтӕ куыд ис. Раздӕр бадгӕ, кувгӕ нал не ластой. Ахӕм хъуыды уыдис мӕнӕ ирон бадты нӕ зӕддӕр сӕм сӕ сурмӕ. Мӕ сын зӕдты дӕр сӕ лӕгзинад хъуы. Нӕ дӕр ӕй зоныс, фӕлӕ хъуамӕ уыной худый, худ у лӕгзинад ӕвдисӕг. Ер мӕнӕ чырыстон дины дӕр тӕфаг дӕр. Уыдон кувгӕ кӕнчат сӕ худтӕ ласын, чохамид сӕм ис. Оргъомӕ сой, дӕ худ ролосой, йӕхсӕхил зӕрдтӕфтончмӕ. Мохмӕ дӕр аусы чырыстон дин нӕм стӕсӕм ӕнусы Уӕрӕсесконмӕ куы бацыдыстӕм, еуӕд уыдис чырыстон дин парахат кӕныны ӕхсӕнад. Ӕмӕ йӕ